Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík September 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Cémpir Mraobai, zeçé Mog bagi kobza goijjé, héçe táke de TNLA, MNDA, ikká táke de AA. Ítara tinuwa fue komiti bagi ókkol iín tinuwa dase ki goijjé, dol óiyore ekzon loi ekzon ekkán statement, mane statement no, inore hoó de ki, ettefakor habos goijjé tini zone. Añára ziyán goríyum, tini zone fóñti mariyóre Bormare hótom gorí felaiyum. Bormare ekkuwar norom gorí felaiyum, fúrai felaiyum de duniyaittú. Sochne wala sochte rehta hai. Mani bafoinna ókkole bafat táke de. Kabhi kare nahi sakta. Noiyó hoó de. Tóile aijja Cainar Cuilimuni hoó de border yián loi bazaiyaré Cémpin loi. Cuilim mazé manúic ókkolor hefazot nai. Sasa manor hefazot nai. Toi ei yiánolla buliyóre Cuilim mazé asé de ziba Lungcure komiti, security komiti ziba asé Cuilir, iba iye de asé TNLA, MNDA ola re ókkolore de asé dunu partore hoó de tuáñra lorai ki Borma sorkar loi bon goríba naki no goríba? Yar agottí de asé ki nam hoó, Foreign Minister Bormat zaiyóre hotá hoór. Dine hát bazar, hono hísab udda na. Ziba niki Amerikar Antony Blinken hoó de híba, Israel aite zendilla no bafer furut guri aizar goi, iya, yu iba yondilla. Cainar Foreign Minister iba Bormat aite fusur guri aiyóre, fusur guri zin gora fore in gori zargoi, ek halot dari. Te hoó de Cuilim mazé malor zanor hefazot nai, tuáñra ki lorai bon goríba no goríba? Kiyá Bormaye marer de híin o, eçé de asé forer, Maldengor kissú cóorot mazé, ar Cémpin de asé kissú elakar mazé forer. Te fóñti okule forer goi, ekule manúic o morer. Hétolla ítarare gorom gorom, ítarar átot fafán goríyore foóñsai diye, tuáñra lorai bon goríba ne no goríba engori. Dhakka ari, ber hoó de dhakka. Tóile Cainar ikkar babote uggúa bafe de, Daktor Laijo hoó de uggúa maiyafua. Ene hotá nam tam saile uggúa beçaindor nam dóil. E maiyafua buri híbaye hoó de yián ói, endilla ageyó oinno oinno part ókkolore risala message dil Cainaye, tuáñra lorai bon goríba ne no goríba en hoi. Hoó de mogor óine óine gom gorí zasai gorón sa, en hoór. Te ettór manúic hodún loi mockari goríbo ne ói. Ho sakta, ói en hoó de. Tóile híyantu Cainar sorkare Bormare tinnán sual diye, diyan tinnán. Bormaye diyan tinnán Cainar sorkarore sual diye. Cainar sorkar motolob foreign minister loi hotá hoiye de eçé, ezzone tinnán, ezzone tinnán. Iba hoó de decor mazé border wagaira wagaira asé de, indin kengori goribi, vote kengori goribi, wagaira wagaira, einla teilla kissú hotábatta hoiye lamba. Zin añárar házot homaibo en buli no hoiddiri. Ubaiye kissú hoiye, baáre dafa tafa zin maincé hoóttor intu kissú manon tanon. Endilla eri, zin óit fare, no óit fare, mogor maincé policy yó zaiyóre Cinaye yó gore ne, Israele Falestinot aiyóre gore. Giyaye, Amerika Falestinot aiyóre gore. Cina Bormat zaiyóre gore. Ab ki ehón kula halor hotá. Tóile Rakkainta do e hoó de híba 95 fisót uwánto hotá yián ekkán, yar ekkán hotá aiccé de. Cén thaim mazé Rakháin Teddo e hoódde híbare 90 fisót maincóre, maincé de asé fosón, ítarare ki goijjé? Hoódde aiyó, añárattú yó dec azad gorá foredde, tuáñrattú yó gorá foredde buli hoói, 90 fisót maincé ítarare giya ókkol der, Mok ókkolore. Toi cén ókkolor duwa tinnúa part asé, CNF, CNU, iín óilde cén ókkolor part. Tóile ítarare no der, maincóre der, oinno koumore der. Oinno koum motolob Mok. Cén ókkole hoódde ki, tuáñra añárar nizor gínore honó izzot no gorór, no dor, oinno koumore dor. Ziín añárar honó hazot no aiyér, zobin ó zargói, thiañ ó zargói, sombot ó zargói, manúic ó zargói. Fiçagín añárar koumottú há forer. Tóile ehón 90 fisót manúic cén feni, cénottú manúic de asé Mok bagire nelai dibolla buli toiyar ói giyói. Ehón 90 fisót manúic, kiyá foila kissú maincé goijjíl diya, Mok bagire thok feng goijjíl de, giyíl de, zaga diyíl de, wagaira wagaira eriya. Toi yá céngor uggúa, CNF or uggúa, dhoóñr uggúa bagir netaye hoiyé de híyanot mazé hotágan maincóttu hári giyói. Keén hoiyé en hoódde óile, sámme zaiyóre Moge Rakháin firi azad gorí felaibó, Mok firini azad goríbo. Keye kece, cé ókkole oinno oinno koum ókkole ítarage ítara azad goríbo, añára ódde Bormar tole tákitam né. Tuáñra de oinno koumoré modot gorór, nizor koumoré no gorór. Nizor koumoré modot gorór de yían de dahá no zar. Oinno koumoré gorór de yían na dahá zar de. Añára ódde Mogor tole giya oinno koumor Borma hókumotor tole táitam né, sámme zaiyóre zar zar part loi tete ham goríbo, tuáñra ódde ín loi táiba de né hoiyóre maincóttu hári giyói. Añára ki hon asúm mana, añárattú part asé. Buzabuzir golotor diri, Rohingya ókkol bafo na. Kaferottú udda, Yuhud Nosarattú udda zodi ahol ín aiyér de óile tuáñra hoçé. Aijjó ken tuáñra Mogor sáñt tabbe sutiya dami cai, zi dibane, bou dibane, beçi dibane, thiañ dibane, félai no faror. Tuáñra ín félo. Tuáñra ín félai dile deri no zaibo, Arkanor zobin añárar átot aite. Ene deri no zaibo. Yián kiyal goró. Foti aziya de asé uggúa. Irrawaddy midiyar mazé interview di. Hone Mok bagir uggúa ziba dhoóñr asé íba eriya. Irrawaddyr midiyar mazé interview uggúa diyé, interview íbar mazé de asé, hokkán hotá, te ziín zane eri, íte zettarán zane ettarán hoiyé. Kamiyab keéngorí goríbo hoódde cisín. Net bon gorí diyé de, net no aiyé de tolla. Ó, yá aiccé. Kamiyab keéngorí goríbo hoódde cisí andase ítara dahádde, Mok bagir lidare hoódde, yíanor mazé tuáñra ဟုတ်ကဲ့။ စစ်မြေပြင်အနေအထားတွေအရတော့ ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးမှအောင်မြင်ချဲလို့ရမယ့် ရွေးဖက်ကို ရှိပါတယ်။ သို့သော် ကျွန်တော်တို့ဘက်ကသေချာစဉ်းစားကြည့်ရင် ဒီနယ်မြေအရ ကျယ်ပြန့်လာတယ်၊ ရန်သူကိုမောင်းထုတ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာထက် ပိုပြီးမှ အရေးကြီးသောအောင်မြင်မှုအာမခံချက်တွေကို ကျွန်တော်တို့ဘက်ကစဉ်းစားဖို့လိုတယ်။ ဒါကြောင့် သူတို့ဘက်ကို ကိုယ်ကတိုက်တဲ့အချိန်မှာ သူကမခံနိုင်လို့နောက်ဆုတ်သွားပေမဲ့ တစ်ချိန်ချိန်မှာသူကပြင်ဆင်ပြီးမှပြန်လည်ထိုးဖောက်ဝင်ရောက်လာတာလည်းဖြစ်နိုင်တာပဲ။ ဒါကြောင့် ဒီယာယီအားဖြင့်နယ်မြေရရှိမှုတွေထက် ပြီးမှအရေးကြီးသောအောင်မြင်မှုအာမခံချက်တွေကို ကျွန်တော်တို့ဘက်ကစဉ်းစားဖို့လိုတယ်။ ဒါကြောင့် သူတို့ဘက်ကို ကိုယ်ကတိုက်တဲ့အချိန်မှာ သူက မခံနိုင်လို့ နောက်ဆုတ်သွားပေမဲ့ တစ်ချိန်ချိန်မှာ သူက ပြင်ဆင်ပြီးမှ ပြန်လည်ထိုးဖောက် ဝင်ရောက်လာတာလည်း ဖြစ်နိုင်တာပဲ။ ဒါကြောင့် ဒီ ယာယီအားဖြင့် နယ်မြေရရှိမှုတွေထက် ပိုပြီးမှ သေချာတဲ့ အာမခံချက်ရအောင်လည်း စစ်ရေးအရရော နိုင်ငံရေးအရရော ဆက်လက်ပြင်ဆင်ပြီး လုပ်ဆောင်သွားဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ Yián Irrawaddy News or mazé aziya dase Mog bagiye diyé dé eriya. Tóile Mog bagir dhoóñr báiye tuillé dé hotá. Mani militariye zodi lamat larait, meçir laraittú zodi nofaré dé óile, hóde íte uri aiyóre mare. Militariye zodi lamat laraittú zodi nofaré dé óile, hóde ki goré? Íte hóde uri aiyóre mare, uottú hóde uri aiyóre, abbar hóde gole gai. Mogor añára ki gorír? Uottú keéngorí añára uri zai fariyum, añára éilla kucíc gorír. Ítar hotá muúntu aró asé, gura adá gonthá foijjonto eçé honna goiye, te zane de héddur TikTok aniyóre diyé deri. Baki raha, hotá beci. Añí next clip or mazé aniyum, hotá beci, kúb beci hotá. Faillé de. Tóile yián óilde ítarar hotá. Háilla boru tin sair din fañs din age musolman zedún asé hín bekkúnore dakiyóre bade. Zedún musolman asé hín bekkúnore dakiyóre bade Mog bagiye. Hínore dakon mani, hoilam de tuáñrare ebbar hoilam, Monti Moksudare daikké, ó Busidongottú duwá uggúa aró dhoóñr dhoóñr alem daikké, dakiyóre hoiyé de, hóde, añára hókumot bañdí felaiyum, dui sair dinor mazé hókumot bañdí felailé tuáñrare hamot golaiyum, tuáñra sára añára bañdí no fariyum. Yíanor motolob óiye de ki, Rohingyar thaim ot, ARSA, Rohingyar thaim ot zibá boicómmo gori Ataullah sáb asé, íbaye hór hotá di feçail diya. Mog ókkol, añára sára tuáñra hókumot bañdíba hoddin yad gorí foórai felogói. Yadottú dúi felogói en hoiyé de. Eda hottí maillan diri beya. Toi íba namumkin en hoódde, hétolla tuáñrare dhakiyóre ki hoódde? Hoódde, foóilate ki hoóilde? Hodún Ruáingga óur óigiyoi. Hodún Ruáingga óur óigiyoi. Híinore híine Ruáingga hoór, lekin híin Bangali, hoódde Koksbazaror Satgare matár ekulor manúic ziín, Bormát faraiyé, híin Satgare matá mani Sadiyar ekule, Koksbazaror ikkar manúic hodún hoódde Bormát faraiyé. Faraiyóre tarare tara Ruáingga en hoór, hoódde ítara óur óigil goi de en hoóil, yiántu maijjum aicáni kage. Twitter muitar mazé añára hoibottó bottó lilam. Óur óigil goi en hoór. Yá aziya hoódde tuáñrare sára añára sorkar bañdí no fariyum, añára hoddinor bútore hókumot bañdí felaiyum, toi tuáñrare hamot loiyum, tuáñrar maiyafuain morotfuain lekáfora asé de híin ano, murubbi ókkol ano, yar baade tuáñrar de asé, 13 bosór zelota, 12 bosór zelota, uor mikká maiyafuain asé de híin añárare do cúndor cúndor gin, endilla zodi, fuain cúain dhoóñr óigiyoi, maiyafuain aijjó gaa zatta óigiyoi, ítararó ani faribá. Ziín mozbut asé eriya, sóbi aibare híinor bekkúnore aniyóre de asé hamot golai diyo. Soile bossá intú loi zar, lemburu soile bossá hoó. Yián hoddin agor hotá. Ene, tóile Boicómmo Ataullah sábe hoónor fóti fóti, hoónor fóti fóti tará hoódde tuáñrare añárattú hamot gola foribó hoódde, yián hodún ki dhor, zaré hoiyé dhor, kissú bodolaó. Rokó. Héçe aziyar RFA r hóborot mazé ekkán hotá hoói di feçar, yián tuáñra fúniso, ki hoódde íte. Yián RFA r hóboror, de asé hóbor eriya. စစ်ကောင်စီတပ်တွေ ဝင်ရောက်စီးနင်းပြီးနောက် ရခိုင်ပြည်နယ် စစ်တွေမြို့မှာ အာရက္ခတပ်တော် AA နဲ့ ဆက်စပ်တယ်ဆိုပြီး ဖမ်းဆီးခံထားရသူတွေထဲက ဗျိုင်းဖြူရွာသား 140 ကျော်ကို ဩဂုတ်လ 30 မှာ စစ်တွေထောင်တွင်း အထူးတရားရုံးက ထောင်ဒဏ် 3 နှစ်စီ ချမှတ်လိုက်ပါတယ်။ အာရက္ခတပ်တော် AA ကို ထောက်ပံ့တယ်လို့ စွပ်စွဲပြီး ထောင်ချလိုက်တာလို့ မိသားစုဝင်တစ်ဦးက ပြောပါတယ်။ အိမ်ခြေ 1000 ကျော်ရှိတဲ့ ဗျိုင်းဖြူရွာကို မေလ 29 ရက်မှာ စစ်ကောင်စီတပ်တွေ ဝင်ရောက်စီးနင်းပြီးနောက် ဒေသခံ 70 ကျော် သတ်ဖြတ်ခံခဲ့ရသလို ရွာခံတွေဟာ မတရားအသင်းဆက်သွယ်မှုဥပဒေပုဒ်မ 17(1) နဲ့လည်း ဖမ်းဆီးတရားစွဲဆိုခံထားရပါတယ်။ စစ်တွေမြို့မှာ ပြီးခဲ့တဲ့ မေလကုန်လောက်ကစပြီး ဩဂုတ်လဆန်းအထိ အာရက္ခတပ်တော် AA နဲ့ ဆက်စပ်တယ်ဆိုတဲ့ စွပ်စွဲချက်ကြောင့် မတရားအသင်းဆက်သွယ်မှု ပုဒ်မ 17(1)၊ 17(2) တို့နဲ့ ဖမ်းဆီးတရားစွဲဆိုခံထားရသူပေါင်း 200 လောက်ရှိနေတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောပါတယ်ရှင်။ Yián ekkán, yián ekkán. Uñto ore ítara hókumot bañdí féler. Me maicor 29 tarikká, 30 tarikká takriban. Dendufara ar Mendufara hoódde eçé dhoóñr dhoóñr fara sairgán fañssán soiddúan háttán báñgi diyé en hoódde, kintu beci Mogor bansal en hoódde. En hoóilam age hotá iín. Kintu 300 tani manúic dóijje. 60-70 zon manúic mariyó félaiyé. Óto eçé hoódde no niya? 60-70 zon manúic mariyó félaiyé. 300 tani manúic dóijje. Yar bade manúic ínoré 17, minjong ek diyóre, 17 ek diyóre de asé, 3 bosór, 3 bosór ziyól maijjé manúic ínoré. 60-70 zon mariyó félaiyé. 17 ek diyóre dui tin zon maincóre ziyólo maijjé. Fara guñça báñgi diyóre zali diyé. Banai hoór hotá ki, tuáñra Mog bagire modot gorór. Ke? Mog bagire modot gorór. Hápke zaire, Mog bagire modot gorór buli hoiyóre dui tin zon maincóre 3 bosóror dóre ziyól di félaiyé. Ar íinte aileyó kessú gorí no faribó. Aró házar házar manúic fara yíanottú bagi dhaiyóre barmikká luwai luwai roiyé de beci. Mog hoilé don bade honó goti nái sorkaror monti. Tóile Mog bagiye híin no gorí, híin no sóoli, tar gínte sóoli no, ar ki hoódde 11 muni añárar átot aigiyói en hoór. Tendue, Mendue, Kiyotto, Ambara, Fatrikilla, Holona, Mondu, Boisidong, Rasidong, zeçé zeçé musolman asé. Íinte ítarar átot zon sá. Kiyá lorai, duní zone miliyóre solar en hoilam de tuáñrare, Moge de Bormaiye duní zone miliyóre solar tuáñre. Toh, íinte on sá. Zeçé zeçé musolman asé, Mondu, Boisidong, Rasidong. Ene, Kiyotto, Fatrikilla, Mambara. Toh Mambara ba den, Mribungoto, Tendueto, endilla tendilla, de asé kessú aró ekkán diyan cóoror mazé dóro naiya. Toh ín zeçé zeçé musolmanor oti kormo asé, ín ítarar átot lorai eçé gorédde, oçé no, duní zone. Ke zaga ín átot gora foredde agottí. Ene, koum ókkol buzó na. Ene, Mog Borma maramari dedde hoçé musolman asé de eçé. Dui sair bosór hoóidde tuáñra. Yar baden Mog Borma maramari dedde héçe dedde der hone hoór. Aró bout mosola soli zargói eçé bútore. Baki, incáallah, Allah toufik douk, next. Bout hotá asé. Ín de asé, hóbor foóñsaiyum, Allah zodi toufik dile onorare. Ze ziyót asó, kéla ibátti basó. Moge mogor gín no oser, añára gínoré osibólla kucíc goré deikkóne. Yíanoré kiyal gorá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.